bali chiecha chiensemo ya nami itente amone nsemo ya Nyansiongo imaye county ya Nyamira wetera baremi nigo bona bateberinga nigo bangaire konyora chikiro chindonge mayaga y'abakarani ochaka korenga buya echae wale bono igoro yetiratiri chitingirie bagokwana ya masa ya monegetaseni gen Soko TV nigo basabire bono nga abaremi bali abakurwali yaki gochi asabakarani elio bamentwe chikiro ochiechae ebatige ebikorabu nebyo elio obwasyo ko babororo muri kito Steven Nyari Kiembunde ne rokoretara wikasensemo yechitundubali echo na kwabwani robotiro kobwatia Amonchirili aao nigagendere korokana haso korenga gwecha stundubari aao hase county ya Nyamira mega yokuriye kirokyo bo seneta hase county ya Nyamira Moskecheremia Migosi ocha kubwato kachira tiria stundubari aao hase goikabono abakarani bagenderere koronge ya chira tiri cyabo hase tundubari echa ya nami se factory ya Gyanjore chien 049 nigekerekyo bagokere getambo kirokyo gosirwa nera tirie yu hase bakwanere nigo konyora bagore chiratirisa to chinkoro echo chiasaregete maega none batarange akorete riratirie ya chicharero bono nabonda eteko batenga asimere meria bali mitwa kolre kuna tu ale boika tu ali ringa tu wajabunde komiti tokabarete ramba pendekezo nganga kitokokora tokonye kurwa sobole miyobo tokoiberwa tugachaka ngatiga bali mitore isichi besa togolera tiri at least ko machiko toba ene nera tiririe goche ya tupimira tu akonyore gutulianania abali mitwe kire paka tu agore chira tiri go ikaisatu ne chira tiri echi arose tibuma de ne kyuma ke gosalika buna gari go sekento kende giyose ege swali de ko baboni na ihuwa ndabana bagukana nga mota ibichira tiri kyamigosi mota ibichira tiri kyamigosi igerne makala bagukwana kerekyo nigo bakwana irobuya bo kwerekinga omuremi komentare nibo asekeria akonyora kiabede chigo sareka omuremi ochandikire paka bono konyoya ikira ase tu ari gopima twanyore kera to chibwate to gopima buya bono mbai kagati kamera iga bakanyora ratiriteyo bagachaka gusumbu omuremi ase njirere nene sana no ende chikiro chikobora direki ya itai ya moya abanja achure tyo monda mtu achure tyo mokarani abaka tokarangere mo mane jaga jane chira tirie ndonge kuru factory na magena akadisa burubera tirie ya abo tu abwate ta nera tirie ase tundubari ya tente chien 047 nige kurate ya bekirunga ubuyibwe chikiro ni bogo chaka kurwa sabaremi abakonyara kwenda maega na bakarani na kobali yaki egento kiagereke gosaria kemeriye chae ni wana tuwanchana koleta tole era tirie igoto kuraya ntabune ntwabare number 1 esababu na vera towe kane ya retirwa mbaro bari gura okebi korogosi egoro manyeteme chano tubwate itu tuere terete chando tuate wane factory terete chando tuate wane mukarani terete chando egekoro nyoro monta tayo koiberu ekiro montore daiba ngayakuira kibuno mulimi nime cyane yo kubisa kwa uri cyae uyugwete ngeyera baki nse kwa bukomi yo kwa magotero ngaki ngasaba kwa kogero je wo kolera ngaki saba ngaki ase tundubari echa ya Nyangoso chien 005 nigekerekyo abaremi bakwaneire obuya okwerengere chae maega bataranyira bosi ubo mokarani konoro turaba mama bari batata bari bakwe buchikondo batorera abantu chae kwamana konoro mosacho ndero no ate nile tundubari agokoraki so era diria una moya chirene iga ebe kugaiga etumekega egere monyori chikiro korwa hase tundubari ya tendeye kutoka Nseye factory ya Gyanjore hase bunge ya West Mogrango meye county ya Nyamira. Kingo reporter ya Soko TV Rietera Nyari Steven Embonde.